saluton, mi estas Paul Sergio Viana, kaj hodiaŭ estas la unua de septembro 2014. Fakte, de longe mi ne aperas antaŭ vi per filmeto por montri iun novaĵon. Sed ĉifoje mi ne rezistis, ĉar antaŭ kelkaj tagoj mi vizitis la butikon de EASP, Esperanto Asocio de São Paulo, kaj je mia surprizo mi trovis en la butiko ĉi tiun juvelon, ĉi tiun perlon. Temas pri libro de la jam konata grava verkisto, sveda verkisto Sten Johansson. Ĉi tiu libro vere estas bonega, kaj mi volas do prezenti ĝin rapide al vi. La titolo estas Croze Proze, literatura esearo. La eldono estas de Eldona Societo Esperanto, organizita de Cavaper. La libro vere estas tre leginda. Ĝi estas kolekto, altvalora kolekto de eseoj. Kiel vi scias, ne estas facile verki bonan eseon. Esseo estas ia clopodo organizi la pensoin, cae transdoni al leganto tiun pensoin en maniero agrabla, interesveca, inteligenta, sed nepre ancao cun iu tuso de originalezzo. Do esseisto devas esti pli mal pli clera, bona verkisto, bona stilisto, que a maniere que la leganto ne endormigiu mese de liai argumentoi. Citiu colecto da esseo e facte temas pri la esperanta literaturo, ca in tio estas dia plei granda valoro. La quar partoi de la libro estas pri la esperanta literaturo, pri vercoi cae autoroi esperantai, pri la esperantai crim romanoi, pri vercado cae legado de proso. Ciui esseoi, sen excepte, estas bonegai. Cier vicias, nia plei granda esseisto, estas Gaston Varangier. Mi pensas que tio e esperantisto devus legi liain esseoen, char ili estas modelai. Sed mi povas acerti, eble iom audace, que Sten Johansson estas samnivela esseisto. Lau mia gusto, lau mia opinio, la chapitro pri verkisto nomata Ivan Shiryaev, la evoluo de verkisto, estas, lau mia opinio, la plei bona. Li vere faras profundan kaj tre sagacan analizon pri la kariero, literatura kariero de tiu sufiĉe nekonata aŭtoro Ivan Shiryaev. Ankaŭ la ĉapitro pri Stellan Enholm, kiu estas alia sveda verkisto tre grava, ankaŭ tiu ĉapitro estas tre pensiga, tre bona kaj tre inteligenta. Multae aliae capitoi estas bonae, cae mi opinias que citiu libro estas ne malhavebla por tio quio volas iomete en profundigi en la esperantan literaturon. Mi metos certe citiun libron sur la breton, sur mian apartan breton de libroi quion mi neniel prunte donas, char mi jalusas ilin, char mi intensas reveni al tiui libro de tempo al tempo. Ci tiu volumo, Croze Proze, quiu cetere havas tre amusan desegnajon sur la covrilo, de Hometo, quiu en ne luma chambro, legas libron sub focuso lampo. Facte, la covrilo estas iomete amusa, set la enhavo estas treega seriosa, profunda, cae mi garantias, vi devas aceti gin char vi nepre nepentos. Gis revido.